Bentha ong Karbi an, kardom pinpo habe salar ove ni an, kardom bentha ong Karbi an, kardom pinpo. Kadokave aphan sitame kardom. Neli arjiding kloi aphi nanglitum pen chetong kelong apot neli ning arong piklo. Athe neli labang laso dak angbong neli kaprek asai kedo pen apot nanglitum aphan lam arjap paklang thekthedetlo, pen lam ta nangthan. Sitame pini apor chelongthusi nanglitum angno neli vangthulo. Lapen nanglitum kadokave ta mephun nang, lapen neli channel kai kekelang vera rat aphan neli ning aklong pensi kachoro lapen kardom pajirlo, kardom kadokave aphan sitame. To, pini arjiding kloi aphi neli pini alam kethanji mate non kevangji labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aputhaksi neli kethe ni thanji lapen hirjume pajirji pu tanglo. Lasi chengsi chethan namnang ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Labangso Rong Aje abangke alir alon pen katalon ponji aphan, katalon pon longji aphan neli ahin pen Arnam angno hirjume pajir-iklo. Kadokave ahavar tin along ibiji labangso havar amei, labangso havar amei mate Karbi Riso Nimso Rong Aje, labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji along tin aphan tame neli ahin pen hirjume pajir-iklo lasi. Lalo. Lasi laso apor ahut ilitum keklemdun nangji ason neli thinthing than. Ilitum mathathai Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Isi Rong Aje lo putangte itum ning cheparong nangji, ba itum ning piloma keklemdun nangji lapen kachepatedun nangji, la kadokave si itum klemdun nangji. Lasi laso aputhaksi neli than pon itum. Lasi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kopusonsi ilitum kacherap dunde. Isi apoint abangke kelangdun pen. Nangli jongsi langdundedet pulo tangte Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke ingthai dang. Sitame nangli jongsi langdunlo pulo tangte Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje di jet kevai labangso abangke alir alon pensi do. Number 1 lo, labangke kelangdun itum chetodun nangpo. Number hini abangke kelun kekan pen kachepatedun. Kachepatedun atum. Kachepatedun atum jongsi ave pulo tangte kosonsi alir alon chepatedun nangji. Lasi kachepatedun atum aphan tame hirjume pajirlo. Kethom abang. Lam sitame chadun nangpo, thandun nangpo. Koi pusi lam thandun ni, Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ke. Halabangso Rong Aje ahut ke, ongtung ke riso ejang atum, mate non ove mi, kethur mi atumsi ke-ongji. Lasi halaso ahut lam mesen mesen jongsi thandunlo, paredunlo tangte, kevangji la non kethur mi ove mi atum tame aphrangdun ke. Lasi lam kethan sitame mesen mesen alam chethan. Kachethandun pensi alir alon pidun. Lapen number phli. Prekjek prekjek ason kapaklangdun di. Haladak kopine kachepate ason bidun prekjek. Damtang mane non pining lo 49 Karbi Youth Festival di, 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut tame. Kopine vut kecho kachingbai, kopine ok kecho kachingbai. Lasonsi lahai ason prekjek ason do. Lasi halahai ason ta bidun melo. Kopine mentuni ok parhi kachepate, kopine tolong keve kachepate. Lasonsi di prekjek ason bidun nang. Kopi pusi bidun ni, alir alon bidun. Lasi lata bidun nang. Lapen pho abang kacherapdun pen. Kacherap pulo tangte nangli labangso Zonal Karbi Youth Festival Reception Committee along kopine arpu do thai, arpu do nangji pu abang simi pulo ni. Lasi arpu do pu tangte hala arpu kedo pen nangli asai kacheklemdun. Lapen komatne ke tangka pen kerap, komatne ke bidi suri pen kerap. Lapusonsi cherap turap prang nangpo, lasi la pho ason abang neli kethan abang. La pho abang ta ilitum kadokave ta kenangsot. Lapen nang-et lo, arti do-et lo lake. Ne kekan thek chonle, ne kepala thek unde la kali. Nangli kekan thek lote nangli si alir alon lo. Lalo, lasi la ning chibi lonang, lason pho alam. Seta keklemdun nangne ason neli, son thom, son phli alam neli than. Kangri kangkrang pen itum Rong Aje along dundedet nangji. Kangri kangkrang pen jongsi ilitum dundedet tangte itum alir alon pen pachun longpo. kachobohong pen kalidet nangji. Lapen kachesorsa dei, kasorsa dunlok, hala ke lapu le, hala ke lason le, alang ke keklem ta lapu le, phedi laso abang avedet nangji. Laso avelo putangte alir ave. Lapen phli abang ke lalo, lam kehoidun tap. Mo pen pulo, kasorsa dun asonsi lam kehoi isi avelo. Lasi lahai ason, lahai a-ot adur abang ke itum avedet nangji pusi neli. Lasi lahai a-ot jongsi itum chepindengdelo pulo tangte ilitum iphrang dunji, mate itum alir alon pidun pensi laso jet kevai abang ke ning arong achi pensi talon long pame. Seta lake no a-ot an jongsi pindengdun. Lasi ilitum keklem pon nangji ason ni son hot han elo. Lapen keklem nangne son ta son pido, sa son piso si ladak angtong dopik lang. Sitame akeheno pu ason nangke mang, akeme pu ason keklem. Lasi non kevangji ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahavar tin katalon atum do-an aphan sitame puthot neli ahin pen suri suri hirjume pajirsi pini nanglitum pen chingjethan, mate nanglitum pen chethan pon rapet alam pilo aphan si. Kardom.